Apresiable i kerido televidentenan di Solucion TV, un kordial saludo fraternal di bosnan ruman i permití ku e Spiritu di Dios por ta den nos kurason pa tur lokual ku wòrdu papiá, Señor, por ta komprendibel pa kada un di nos i pa sirbi nos pa nos bida spiritual. Nos ta den nos resumen di lès number 12, e ta papia di Pablo su mishon i su mensahe, i e versíkulo di memoria ta saká for di Filipensenan 3 versíkulonan 13 i 14. E ta bisa, Rumannan, mi no ta pretendé ku mi mes a gar'é kaba, ma un kos mi ta hasi, lubidando loke keda tras i aspirando na loke ta dilanti, mi ta hasi tur esfuerso pa alkansá e meta pa haña e premio di e yamada selestial di Dios den Kristu Hesus. Berdadero goso ta bini solamente di Dios. Goso, den kontraste ku felisidat, ta kietut, kore ku profundidat i firmesa i e ta siguridat konfiá den e obra i e amor di Dios den nos bida. Felisidat ta dependé riba akontesimentunan, pero e goso ta dependé di Kristu. P'esei, na tur e sirkunstansianan ku Pablo a pasa den, tantu di pobresa pa rikesa, e a sabi di siña di kontentá su mes, di akuerdo ku Filipensenan 4 versíkulo 11 ku 12, hañando gran goso ora e a pone e atenshon i tur su energia pa konosé Dios i obedes'é. Esei ta di akuerdo ku Filipensenan kapítulo 3 versíkulonan 8 te ku 13. Pablo su meta tabata ser manera Hesus i ta tur loke ku Hesus a pensa tokante di dje. Nos tambe, ku e konsentrashon di un atleta den entrenamentu, mester pone un banda tur loke ta perhudisial i lubidá tur e kosnan ku por distraí i impidí nos di ta un kristian efektivo. Pablo por a lubidá su pasado, inkluso e manera kon nan a piedra Esteban, dor ku e a desaroyá e konsepto kristian di historia di salbashon, tur sentrá riba e resurekshon di Kristu. Anto meskos ku Pablo nos tambe no mester keda stanká den nos pasado, sino nos mester krese den konosementu di Dios i ta konsentrá den nos relashon ku Kristu. Sabi ku nos tambe por ser perdoná manera Pablo, pues laga nos move den direkshon di un bida pleno di fe i obedensia grasia na nos speransa den Kristu Hesus. Kristu den su humanidat a efektuá pa nos e mas haltu perfekshon di karakter kristian ku nos mester perkurá pa alkansá durante henter nos bida. Nos mester tin fe di Kristu ku ta obra pa amor i ta purifiká e alma. Si nos dependé konstantemente dje méritonan di nos Salbador i sigui den su pasonan, nos lo ta meskos kuné, puro i sin kontaminashon. Pablo a usa e término perfekto den Filipensenan kapítulo 3 versíkulo 12 te ku 17 pa signifiká e madures spiritual kompleto ku nos mester perseverá den e poder i e guia di e Spiritu Santu, sabiendo ku Kristu lo revelá i yena kualker diskrepansia entre loke nos ta i loke nos mester ta. E provishon aki di Kristu ta prohibé alivio i konfiansa pa tur ku ta sinti nan mes premiá i no ta un i no na un deboshon pober. Pablo su instrukshon pa nos ta ku no ta kumbiní distraí nos den un búskeda indeterminabel di e bèrdat, sino laga nos bida ta konsentrá den Kristu. I hopi hudiunan tabata pensa ku e bon nobonan di Hesus tabata tonteria, koi loko, pasobra nan a wòrdu eduká ku e Mesias lo ta un rei konkistador. E hudiunan tabata buska demonstrashon eksterior i físiko den forma di señalnan, maravianan, milagernan i kosnan sobrenatural. Miéntras ku e griegonan tabata distinguí nan mes. durante siglonan komo intelektualnan i pensadónan. P'esei nan tabata konsiderá e evangelio komo algu estúpido, algu koi loko i un presunshon. Nan no tabata kere den e resurekshon korporal i no tabata mira den Kristu e karasterístikanan di e diosnan di nan mitologia. Ademas, nan tabata pensa ku un persona ku reputashon no mester wòrdu krusifiká. Nan tabata mira morto komo un derota i no komo un viktoria. Di bèrdat e hudiunan tabata pidi señalnan i e griegonan tabata buska sabiduria. Ma Pablo a prediká Kristu krusifiká, kende tabata pa e hudiunan, el a bira pa e hudiunan ta un piedra di trompeká i pa e paganonan lokura, pero pa esnan ku ta e yamánan, Tantu hudiu komo griego, Kristu ta e poder di Dios i e sabiduria di Dios di akuerdo ku Promé Korintionan kapítulo uno versíkulonan 22 te ku 24. Kristu a ser ehekutá komo un kriminal komun, pero nos sabi ku Hesus a bin na mundu komo un sirbidó pober i humilde, i a ofresé su Reino na esnan ku tin fe i ku no ta dependé riba nan propio obra i méritonan. Esaki ta parse lokura pa e mundu, pero Kristu ta nos poder, e úniko kaminda ku ta hiba nos na salbashon. Konosé Kristu personalmente ta e sabiduria di mas grandi ku hende por tin. P'esei e testimonio di Pablo na e hudiunan tabata basá riba e historia di Israel, konektando Hesus ku David. Pablo tabata enfatisando ku riba e profesianan di Tèstamènt Bieu, ku tabata apuntá na Kristu, kende tabata papia di antemano di su krusifikashon i su resurekshon, di akuerdo ku Echosnan 13 versíkulonan 16 te ku 41. Pablo su mensahe na e paganonan tabata inkluí Dios komo Kreador, un Dios sustendor. E tabata papia tambe di e entrada di piká den mundu, di salbashon pa medio di Kristu. Nos por lesa tur esakinan den Echosnan kapítulo 14, versíkulonan 15 te ku 17, pero nos por hañ'é tambe den Echosnan 17, versíkulonan 22 te ku 31. Sinembargo, Pablo su meta tabata igual pa tantu e hudiu komo ku e paganonan, esei tabata guia nan tur na Kristu Hesus. I e komo ku e iglesia di Korintio a kai den divishon i desórden, i a resultá den problemanan manera yalursheid, inmoralidat seksual i falta di aplikashon di disiplina, esei hasi ku Pablo mester a enfrentá enérgikamente tur e problemanan aki. Den e diferente weganan grego i romano instituí entre e antiguo gregonan den honor di nan diosnan, Pablo a presentá atletismo i lucha libre huntu ku e sòldá romano komo un ilustrashon di e lucha spiritual i e rekompensa ku e lucha aki ta trese. Esei ta manifestá su mes den e realidat práktiko di tur esnan ku a kombertí i a bira Kristu, siguidónan di Kristu. Akinan e bon resultadonan di dominio propio i e hábitonan di temperansia a keda establesé. Nos por lesa den nos por lesa nan den Segundo Timoteo kapítulo 2 versíkulo 4 ku 5, Promé Korintionan kapítulo 9 versíkulonan 24 te ku 27, i tambe Promé Timoteonan kapítulo 6 versíkulo 12 i Galatio kapítulo 5 versíkulo 7. Tur ta bisa ku Pablo a usa e komparashon di e sòldánan i e atletanan i tambe e kunukeronan ku a drenta den un disiplina severo. Tur komplasensia ku tin e tendensia di debilitá e fakultatnan físiko tabata ser prohibí pa por logra e resultadonan deseá. Meskos ku e sòldánan, nos tambe mester renunsiá e siguridat di mundu. i someté nos na un disiplina rigoroso. Manera e atletanan, nos mester entrená duru i someté nos na e reglanan, i manera e kunukeronan, nos mester traha duru, hasiendo hopi esfuerso i tambe tin e pasenshi pa spera dor di mantené un fe firme i aktivá i ta obedesido na Dios di un forma di balor i hasi tur loke ta korekto. Nos mester pensa den e viktoria, e vishon dje triunfo i e speransa dje kosecha ku nos tin den Kristu Hesus. Dikon nos mester hasi esakinan? Pa nos por gana alma pa Kristu i pa biba eternamente kuné. Asina nos lo alkansá e meta ku Dios a buta pa hende, ku esta di glorifiká Dios. Pues, nos mester bringa e bon bataya, finalisá e kareda i warda e fe, manera Pablo a bisa nos den Segundo Timoteo kapítulo kuater versíkulo shete. Tabata tin algun malentendimentu tambe entre e hudiunan i e gentilnan kristian na Roma. Algun kristian hudiu preokupá a puntra Pablo ku fe ta anulá lei. Básikamente loke nan a puntra Pablo ta ku si fe ta kanselá e Skrituranan, ku fe ta pone un fin na e kustumbernan i tur loke hudaismo a defendé, tambe si Dios ya no ta obra atraves di e hudiunan. Pero Pablo su kontesta tabata, Di ningun manera! Al kontrario, nos ta stablesé rei di akuerdo ku nos ta establesé lei di akuerdo ku Romanonan kapítulo tres versíkulo 31. Pablo a sigui bisa nan, Komprondé e kaminda di salbashon mediante fe, nan por komprendé mas mihó e religion hudiu. Fe no ta anulá e Tèstamènt Bieu, mas bien e ta hasi mas komprendibel e pakto di Dios ku e hudiunan. Lei a bin pa transgreshon oumentá, Beibel ta bisa nos. Pero e ta bisa nos tambe ma kaminda piká oumentá, Asina tambe grasia ta reina abundantemente den Kristu, i dor di su grasia i hustisia pa bida eterno di akuerdo ku Romanonan kapítulo sinku versíkulonan 20 i 21. Hesus a duna su mes komo sakrifisio pa nos pikánan, poniendo asina un fin na e leinan seremonial, inkluso sirkumsishon. Ku tabata detayá kon hende mester aserká Dios. E sanger di e animal sakrifiká tabata mustra na e sakrifisio di Kristu, kende a paga ku su morto e kastigu pa tur nos pikánan, di akuerdo ku Romanonan kapítulo ocho versíkulonan 3 i 4. E regalo di amor akí ta buta nos permanentemente den debe ku Kristu pa su amor ilímite ku el a duna nos. I e úniko forma ku nos por kuminsá paga bèk nos debe ta di someté nos mes na e lei di amor i stima otronan i no husga otronan. Romano kapítulo 13 versíkulo 8 te ku 10 i tambe Romano kapítulo 2 versíkulonan 21 te ku 24. Lei ta kontené mucho mas Ku lèter, e ta un pouta, es desir, un norma, un modelo pa biba di akuerdo ku e boluntat di Dios. I tambe lei ta buta nos komo un atvertensia ku nos por biba ku nos no por biba rekto sin mantené un relashon ku Dios. E lei di amor legalmente a remplasá leinan religioso i leinan sivil, ya ku e amor di Kristu semper lo ta infinitamente superior na esun di nos, di akuerdo ku Galationan kapítulo 3 versíkulo 25. I e ta bisa nos, Ma awor ku fe a bin, nos no ta bou di tutor mas. Lei ta mustra nos na e nesesidat di salbashon, ma e grasia di Dios, kende ta Kristu Hesus, ta esun ku ta proveé nos e salbashon ei. Nos no por wòrdu salbá dor di warda lei. Nos mester konfia den Kristu. Nos Dios tabata sa ku nos ta prisonero di piká. P'esei el a proveé pa nos un via di eskape, kual ta e fe den Kristu Hesus. I solamente esnan ku pone nan fe den Kristu por ta liber di piká. Warda e lei moral ku ta wòrdu ekspresá den e Dies Mandamentunan di akuerdo ku Éksodo kapítulo 20 versíkulo 1 te ku 17, ta muchu mas importante ku warda seremonianan tradishonal. Asina nos por agradá Dios i obedes'é. Nos ta liber pa obedesé Dios pa amor, no pa nesesidat, sino pa mediante di e poder di Dios i no esun di nos. Pasó, si nos tambaliá, nos no ta yega suela, pasobra e brasanan amoroso di Cristo Hesus ta sostené nos i no ta permití ku nos ta kai abou na suela. Apesar ku adorashon den kasi tur religion ta inkluí un kantidat di siansanan falsu ku ta basá riba konseptonan falsu di inmortalidat dje alma, inkluso reenkarnashon, hasi orashon na santunan, venerá spiritunan di antepasadonan i un fièrnu ku ta kima infinitamente, eternamente. Ta Kristu so, siendo Dios, tin un inmortalidat, di akuerdo ku Promé Timoteonan kapítulo 6 versíkulo 16. I pa medio di su resurekshon, Kristu ta sigurá nos ku nos lo bai tin kurpanan nobo yen di vitalidat despues ku nos muri. Komo ku Hesukristu a resusitá, e pago di nos debe di pikánan a keda balidá ku su morto i asina nos por ta pordoná. Pasobra Kristu a resusitá, e ta biba i awor aki e ta intersedé pa nos den e santuario selestial. I aunke Kristu no tabata esun promé ku a resusitá for di morto, pasobra tabatin Lázaro i ku Kristu mes a resusitá i otronan tambe den graf, pero sí Kristu tabata e promé ku nunka a bolbe muri despues di resurekshon. Kristu ta e prekursor, es desir, un prueba pionero pa nos resurekshon pa bida eterno. P'esei nos mester keda fiel na Dios den nos moralidat, den nos sirbishi i den biba sabiendo ku nos tambe lo wòrdu lantá pa pasa eternidat ku Kristu. Inmortalidat ta un regalo di Dios pa esnan ku ta salbá. Asina Promé Tesalosense kapítulo 4 versíkulo 16 ta bisa nos. Anto miéntras morto, Beibel ta bisa nos, ta un soño te ora Kristu regresá. Nos por hañ'é den Promé Tesalosensenan kapítulo 4 versíkulo 13 te ku 15. Tambe nos por mir'é den Promé Korintionan kapítulo 15 versíkulo 6, versíkulo 18 i versíkulo 20. Nos sabi manera Beibel ta bisa nos, no? Kristiannan no semper ta di akuerdo ku otro. Pero e problemanan por wòrdu resolvé ora aseptá ku tin diskrepansia, ku tin diferensia, i permití pa Dios kumpli ku su boluntat. Pasobra Dios ta obra asta meimei di konflikto i desakuerdonan. I ta esaki ta loke a sosodé ora ku Pablo i Barnabas tabata tin un diskrepansia serio tokante Marko su entrega inkondishonalmente na e obra di Dios. Nos por esei den Echosnan kapítulo 15 versíkulonan 38 te ku 41. Pero tambe Pablo tabata tin problema di soledat pa motibu ku otronan a bandoná e fe. Hendenan manera Demas, Kresente i Tito, nos por esei den Segundo Timoteo kapítulo 4 versíkulo 11. Nan a bandoná e fe laga Pablo su so. Pues nos tambe, si nos perseverá ku amor den nos lucha i nos problemanan ku nos lo enkontrá relashoná ku nos mishon, nos lo ta dunando un bon ehemplo i lo ta un modelo di imitashon pa mishon. Asina nos lo prohibé un ambiente ku ta ideal pa formashon di evangelistanan i misioneronan nobo. Ku nos bon Dios por bendishoná kada un di nos ku la skucha, ku e pas di Dios por ta reina den nos kurason. Te otro siman ku Dios ke. Bendishon, rumannan.